Tripura Chakma Satro Joda Dharmanagar delar arhaniye Jigirpari rajpodot lami 1947 salor Bharot Pakistan dejbagor solat onnei guri siddhanto lonar biruddhe andolonor jor tulo oi. Dharmanagar delar sobananu Sukrodhor Chakmar moladarir somare ajil elak Tripura Chakma Satro Jodar Ribeng Jodar sobananu Sunanu Subal Kumar Chakma, sei somare ajil elo Solladari Jodar sabangi Sunanu Hiramoy Chakma. Ei andolonot porak porak guri janan dilak, dejbagor bijogot Changma jador piriller oddai ejo song ago dokken goba oi age. 1947 salot dejbagor oktot ektal o-Musulman Tujimpuro Changma giritti hil sadigang moyelan onnei guri Pakistanot jorei dun. Sei protibade dej bideje CNCI-a Tripura Chakma Satro Jodar somare honai gonai gottal Changmaguni abilej hei hala din ba Changmar pora hoballer din paladon. Somare moladare holak, ei dinnu bana abilej hana noi, borong Changma jador tyag, pire a nei bijeror dabi idot tuliber biret jug. Bana Tripurat noi, Mizoram, Kolkata, Delhi sutto jidu jidu Changma agon ei dinnu hala din ba Changmar pora hoballer din ijebe paladon. Hoyeguni aro holak, onnei guri dejbagor jere Changma jatto omohodo dugot. Dej ara a lareyor sere ludu pudu oi agon. Tripurat iruk hodon Changmagunore Bangladeshi, Mizoramot olong gorba, Arunachalot oi soronarti. Sene ei hala dinnu bana bijog idot tulona noi, iruk a mujung dinotte sojagona. Somare hil sadigangan Bharodor loge jore diyok. Ei hoboran alon gonatti obatte bege somar bodi follow guri thago Jumsudok Times loge. Patturu turu. Te mo nangan olode Subal Kumar Chakma, Tripura Chakma Chhatro Jodhar Central Committee-r sobananu. Te mui ecche ei dinnotte iyen oi hobatte jemme je, ecche 1947 sonor 15 August ami bekkune hobor pei amar Bharottan sokkene oi sadin oye 1947 sonor 15 August-ot. Te ecche ei dinno amar 15 August-ot je hujigan elo, ami hobor pei CHT idu Chittagong Hill Tract-ot amar Chakmagunor Changma rejjo elo. Te sidu ami 1947 sonor 15 August-or agottun dhuri ami sidu balukkun elong, 98.5% ami non Muslim elong sidu. Te ami hobor pedei Bharottan 1947 sonot bhag oyede dhormo bhittik, ekkan olode Muslim ar ekkan olode non Muslim, se ijebe amar dejchan bhag oye. Te amar iyen oi bicche je olode je, jehetu ami Chottogramot 1947 sonor 15 August agottun dhuri ami sidu 98.5%, 5%-ottun bej ami sidu non Muslim elong. Senotte amar iyen bicche je olode amiyo Bharodo bidire somebong. Amar je CHT gan age, amar CHT gan Bharodor ek kotta ekkan rejjo obo. Se ajagan amar sidu elo, bicchechan elo. Te ami 15 August sinnot, 15 August-ot hub ajir hujiye sidu amar je Changma leader-un elak, sidu jodo bode guri ussoi pussoi monor pottiye sidu Indian flag ureyon ar nanan doge rong dong gocchon, rong tamaja gocchon hujiye. Te senor ek di din no jade, jade no jade amar 17 tarigot, 1947 sonor 17 August-ot redugo hoborot sunilakke, suno gelode hi Parbotto Chattograman Purbo Pakistanor under-e pocche. Te sokkene, jehetu sokke 15 August-ottun dhuri sidu Changmagune Indian flag ureyon, senotte Purbo Pakistane sorkare sidu Changmagunore uju sidu nanan doge tara ugure attack gocche, jot peye sot macche, jehetu tara Indian Purbo Pakistanot hitte tara Indian flag ureyon. Senotte Changmagunore jot peye sot macche. Senotte amar ei se dinno hub pora hobolle din. Sokke judi Bharodo bidire CHT gan Bharodor ek kotta odo, ekkan rejjo odo, sokkene amar Changmagunor ekkan rejjo thelun, Changmagunor bobissot amar bodol agelun. Senotte amar ecche ei dinno paler, ar ami mujung dinodo aro ittun bej dangor guri palebong. Patturu turu. Pattur.